hong leitung mi ta ding. Man nget lo a hong kithawi Pa tung lungdamna la thakte sa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko a tawntung nuntakna i ngah theih den nadingin a sisan hong lawngkhia zo hi. Si bang sansa ka mawhna teng ka ni-a kitan zo a, ka khialna teng khempeuhte zong hong maisak zo tuni. Kei ka suakta, kei hong honkhia Topa min phat ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko leitung mi ta ding. Man nget lo a hong kithawi Pa tung lungdamna la thakte sa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko a tawntung nuntakna i ngah theih den nadingin a sisan hong lawngkhia zo hi. Vanglianpi tawh sihna galte zo kawm zo hi. Thotho zo a, sihna hangin len zo loin mawhna leitung hong zawn hi. Vanglianpi tawh hong thotho zo, lungdam ung, halleluiah. Halleluiah, lungdamna thute tangko leitung mi ta ding. Man nget lo a hong kithawi Pa tung lungdamna la thakte sa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko a tawntung nuntakna i ngah theih den nadingin a sisan hong lawngkhia zo hi. Halleluiah, lungdamna thute tangko leitung mi ta ding. Man nget lo a hong kithawi Pa tung lungdamna la thakte sa ni. Halleluiah, lungdamna thute tangko a tawntung nuntakna i ngah theih den nadingin a sisan hong lawngkhia zo hi. I ngah theih den nadingin a sisan hong lawngkhia zo hi. Lungdam mahmah ei, i Topa thupha la zong hoih thei mahmah. La mahmah kan sakte, a note, pawlpi mite khempeuh tungah lungdam mahmah hang ei. Hi ta hang. Pasian in hong ompih ding thupi, i tawm a tam sang Pasian in hong ompih le hong ompih loh thupi zaw ci ni maw. Pasian in hong ompih nak leh mihing khat bek i hang zong lungkim huai mahmah. Kamsangte bang amau huat ahi tamzaw maw. Tangthu i sim ciangin ah, Pasian tawh om khawm pen tawm zaw den kei in, Topa Jesu in zong kong khuacik a lut un ci-in, siatna mun a tun nading kong na tampi tan zo a, mi tampi lut hi. Nuntak tantungna mun tun nading kong khuacik a lam neu a, mi tawmcik lut hi ci maw. In Pasian hong ompih ding thupi tuni a i gen ding pen, hehpihna tawh, tangval thum teng le i, Paipi lui a mai lamah nong tu dia, lui a mai lamah nong tu in la, a mai gual a, a mai gual teng hehpihna tawh na awn un la, mate. Hehpihna tawh ci ni in lui na, Kimpi, Mungpi, Thu dang hi lo in ah, tua i bang khat pen, bang khat Bible study tawh gawm nuam pian in ah, i doctrine pha deuh teng maw. In, i upna builpite gen nuam pian hang in, baptisma class lah hi lian lo ahih hang, ei seven te i mungphuh deuh in tuate tawh kisai gen sawm i hih ciangin, kam khat, bang ci dia, i deuh teng ci ni maw, i deuh teng a nung lamah kuamah ngai lo teng ci ni. I kei ei, tua tua, na telsiam na, ka cih nopna, Bible study dan tak khat in pai nuam i mana maw. Tuni a i gen ding pen, hiah, a lim ah en le hang. Thu gen ding thei kei veng aw. Kici thei mate hun i kiseh teng aw. Tu kum sung lian bel, sasia hong kei maw, nupi teng zong a ngah lo, na om uh le zong om lo kha zaw dingin um in, papi teng zong, ahi kei teng sasia hong kei a, kikhelh bawl kei ni cih hi. Tua pen ei mahmah zong Pasian tawh kinai zawkna zong hi thei, eimah lesson hilh ding hi teh, lesson hilh ding, i sim sang, lesson hilh ding hi khol lo teh i sim nong kibang lo ahih ciangin cihna tawh, kigual khelh ci ni. Hun zang ding na theih kei uh leh maw? Hun zang ding na theih kei uh leh, na gen ding na theih kei uh leh, Jesu thu gen le uh cin. Gen thei het lo. Topa in zong tua i gen ding a deih. Hih pulpit tung khawng a om in ah, mi khatpeuh, thu khatpeuh i gen sa, mate. Jesu thu gen ziau ding e, ai nia. Gupna thu gen ziau ding e, Jesu thu gen ding bei lo hi a, mate. Aman tua deih hi zaw lai ve. I maw mi khempeuh, kei kiang hong pai le cin maw, ken, tua mi kiang mi khempeuh, kei hong dom sang le cin maw, ken mi khempeuh kiang ka kai ding hi. In hih pulpit tungah pen Jesu thu bek gen ding hi mai. Nupite zong na gen ding na theih kei uh leh Jesu thu gen ding e. Jesu amah na theih tawp uh e, na zak ngei uh e zong Jesu thu gen ding e. Ai na, tete gen ding bei kei e. Hin, i gen ding pen Jesu thu bek hi ding ai. In, tangthu viewpoint pan ahi zongin, ai ke science viewpoint pan ahi zongin, a taktak a Jesu thu vive ei. Tuni a i gen ding Jesu thu maw. In, a hiang, se, hiah, leitung bup ah Khristian tampi om in, tua tampite in a updan a tuamtuam om in, male. A hiang tua mana a updan kibang teng kikaikhawm in, tawm taleng tam taleng tukhawm lingleng a i om pen ei teng i upna kibang ahi ve. Male, i khial a i kha zong a i upna kibang na ci na uh a, i lam i lunggulh kibang, i sandan kibang teng kigawm hi ve. Sandan kibang kei leh pai khia ziauziau. Tua le kibang lo vang, gentehna in ei san dan in ni sagih ni pen Topa in tawlnga thupha pia siangtho sak hi. Ni sagih ni bek tat ding hi ci i man a tuni a kikaikhawm hi ve. Ni masa ni zong sang lele a ci teng zing ciang a kikhawm e na ci na uh a. Tua man a tuni a i kigen ding pen a diakdiakin i san dan kibang, i up dan kibang, khat veivei, khat vei Gaimon a ka om lai-in Seven Day pan a pilna ngah pawlkhat tawh e. In, Lai Siangtho lam a la kho lo pawlkhat tawh kiho in, ka kiho teh biakinn khat a kikhawm khawm ka hi hang thu kikum leng kisel den, kisel den in kituak lo den pian tua le khat vei ni tak teh kisutuah vetin tua teng a kisel thei teng kisutuah vetin kuama zak lo a mun khat a kikum ngiat bang bang pan kilamdang hiam cih kikum kum, kikum kum. A tawpna teh ken bang ci ka hiam cih leh tua ahih leh tun ken hong ci ning ei. Lai Siangtho pen um taktak kei uh teh mate khial thei ci uh teh mate ai. Amah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho pen hih teng pen Pope in a deih teng a lak hi in ah, Jesu in Mary Magdalene tawh kingai in tua pen la Jesu amah RC te in pen zi neih ding deih lo a pi laitak ahih ciangin tua pen deih lo hi. Tua Jesu pen Mary Magdalene tawh kingai hi ci-a a pen Judas Iskariot hi hong ci ta hi. Judas Iskariot a hi in tua zong pen, hiah Roman Catholic te in ah, Jesu in lawm ngai a cih a deih loh manin a guan lo bek hi. Lai Siangtho a dang a om hi hong cih ciangin aw nang pen hih pen infallible, khial thei lo, kha thei lo ci cian mate. Ken maw khial thei lo, khial ngei lo, tul ngei lo, mi kipilsak ta dingin haksa, common people ta dingin baih mahmah ci hi maw. Tua tak a kilamdang hi a ngei cih ciangin khawl in zingsang lam nai thum sat tawi. Tua kiho. Tuate cihnopna tuni-a hiah i om pen gentehna thu kikumkum ding, thu kikumkum dingin kituak thei lo, kiselsel, kikumkum a tam teh, la bangci dia Lai Siangtho i updan kibang hi in a dang gentehna hih lai bangah rapture a um kei bang om leu cin gentehna rapture om lo hi ci mawk hi ciang hiah rapture om na cih leh rapture om a cite kiangah pai leh cin sepse leuleu nong mahmah ding e. Ai nia in leh hiah khial in hat a leng rapture om lo hi a ci bengbangte hi ciangin a ci bengbangte mah i omte kituak in a mate cih dan a i upna kituak lo taktak doctrine a fuam a om lo a om leh, hih pen Seven Day te upna hi a kici hiau pawlkhat ni gong thok tung zelzel hi ve i kikup te maw. Tua manin a tuni-a i kikup ding dong zang nop in nop ta kei leh i Seven Day te i updan i kum dong hi ve. Mane tua manin a diakin a i bangci dia i zang nop lo khol ta kei leh Pasian thum man ci ni maw. Ei Seven Day ten upna bulpi 27, 28 kong phasak in a, in 27 bang 27 belief kici maw teng. Cinopna bang hang a ei kituam khop phadeuh i hiam? Bang hang a tawm ta leng tua kikhawm leng lam i hiam? A hang pen nambat khat, Sunday ni pen Pasian ni hi lo hi ci manin a i sanggam Sunday tangte tawh kikhawm khawm thei lo nambat khat. A tangte misite kha nei hi amau ci hiah nei lo hi ci manin a nambat nih. Taktakte nek le dawn zong Leviticus sung Lai Siangtho sung a limtak a gen man ci dan ci dan ci dan te tawh i kibang lo manin a kibang teng kikaikhawm ci ni maw. I kipan ma-in ah, thungetna khat, ki-apna khat hong nei ni, na kihum un la ken, kei ki-apna ni ni maw. Ka nuntakna hong bawl hong piangsak hong it Topa ka Pasian aw, tuni hunpi hunah nangman hong makaih kik o, ka lungsim hong zang inla, ka muk ka kamte zang inla, nangma deihna bangin thuman thutak hong gen khia theisak inla, Topa nang hong hum o maw, ko mihingte kicing lo ka hi uh hi. Hong nawngkaisak thei kha kilung simna khempeuh hong paikhiatsak inla, nong hehpihna tawh hun ka zawh dongun mimal khempeuh adingin phattuamna ahi ding ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Dena i Lai Siangtho simna ah, khatna, dena i kikup ding thu khatna, Pasian taktak. Aw. Aw, tua hi lian maw. Ai, lungdam maw, ai, tua maw. Na pate pai hang nang nong nong hang hi. Na pate a thei lo, thei lo hi na. Pasian, a man Pasian. Pa Pasian. Vantungah a om a Tapa Pasian. Mihingte ngaihsutna, Pa, Tapa, Kha Siangtho, thum kigawm Pasian, buai khop mahmah maw. Hindu PC te hong lan laitak bang pen, amau Jesu Pasian ci ziau sukin, en nong tua sang i ve, a pek a maw. Jesu Pasian hi mah. Ahi hang amah bek hi lo a ci i ve. Pa Pasian om in, Tapa Pasian om in, Kha Siangtho Pasian thum om hi, en ci in. Tua ei cih bang lian pen Roman Catholic te nong ci ahi ve. Tua hi napi in ei cih le amau kicih kibang lo lailai i ahi hiuhiau a, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci ziau amau. Amau Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen. Ei a tua hi lo in, a hiang a dangte in, UPC te bangin Jesu bek Pasian, itna khempeuh Pasian, Jesu bek hi, tua taka pau zong Jesu hi, tampi tak hong ci ni. A hiang tua pen the nature of God maw, Pasian nuntakna ahih teh, nang le kei mihing pilna in cin lo mah ahih teh, i tel lo tu ahi ve. A hiang upna tawh i san tampi tak om ahi ve. Gentehna in sang khat hen li tu leite bang mau bangci sang hiam cih leh, aw, tate maw, Mosi le tu lo la sa ding ci ve maw. Tua ciang Mosi la sa ding kengkeng, Mosi neu lai-a i nalbona a pai pasal no teng hi lo hiam mate. Hei, Topa Jesu la sa ding kengkeng, Bethlehem khua Herod kumpipa in a thah naupang kum 2 ngai teng hi lo hiam mate. An mang mun a sungah numei kihel lo ding ci lai hi lo hiam. Tua ahih manin tua pen a taktak a Mosi hun lai-a si naupang teng le i Jesu hun lai-a si naupang teng bek hi e. No kihel lo, ei kihel thei lo, numeite kihel lo ci uh maw. A hiang Seven Day te in tua ci lo. Seven Day te in Mosi le tuuno la i cih pen Song of Experience, Songs of Experience. Amau thuak la sa ding uh hi. Ai, tua leh a ciangtan om lo, limit om lo, 1440, Reuben Son 1440, Gad Son 1440, tua teng khempeuh maw, 1440 tawh, 1440 tawh, 1440. Tuate symbolic hi en ci hi. Maw le, symbolic a lim hi. Gupna ngah ding pen tua 1440 a kihel dingte pen Jesu hong kum teh hing lai-a si lo a, mel kilamdang a Jesu a dawn ding teng hi ai ve, numei zong kihel, pasal zong kihel. Tua pen Seven Day te san dan ahi ve. Ci ni maw, in pawl dangte hong sanpih lo. A san dan kibang teng a kalsuan khawm hi ve. In pawl dangte kamsang hong sanpih lo. Seven Day te bek in san. Tua takte gupna thu ah i telna Seven Day te tel bang a a gen om lo. Mate i hamphat a. In hi takah hiah Pa Pasian tangthu sin dih ve. Pa Pasian vantungah Pa Pasian om in, Tapa Pasian om in, Kha Siangtho Pasian om in, amau sep bang ci. Bang teng sem uh i theih nadinga biakbuk lai bang ci om ai, biakbuk ah vantungmi lim nih om in ah, a nuai-ah thukham singkuang om in ah, thukham singkuang sungah bang om? Thukham singkuang sungah thukham sawm om. Tua tung pen mercy seat kici in ah, tua mercy seat ah Pa Pasian om. Vantungmi nihte pen a ut leh vantungah a taktak a Gabriel le Lucifer hi kha thei. Ang Lucifer hong paikhiat teh Gabriel le a dang khat hi ding ahi ve. Vantungmi taktak mah in a ompih hi na. Tua lai-ah siampipa in mawh sut. Tua siampipa pen tun kua? Tapa Pasian Jesu in sem in, Jesu in hiah sem in, Pa Pasian hiah tu in, Kha Siangtho Pasian ko. Ei kiangah, nima a khempeuh kiangah Topa Jesu in bang ci ai? I maw, kei ciah leng maw, Kha Siangtho hong sawl ding in, mi khempeuh na mawhnate uh hong kisiksak ding, na mawhna pulak in hong kisiksak ding hi, hong hilh ding hi ci maw, thu na khempeuh, na theih nop khempeuh Kha Siangtho Pasian in hong hilh ding hi ci ai na. Kha Siangtho Pasian pen om khat a mi khempeuh kiangah om thei ai ve. Tua ciangah Kha Siangtho Pasian in tu laitakah leitung mi khempeuh a hoih a hoih lo, a gi a gi lo, mi dik mi mawh khat beek sit lo a, amau Kha Siangtho in a na ompih ai ve. Thungen a om leh hiah Tapa Pasian in mawh sut in, Kha Siangtho Pasian in i thumnate hong puaksak in, Step to Christ sungah bang ci ai? I thunget ciangin Pasian in en a kaisuk hi lo in a bang ci ci ai? I thungetna pen hong laptohsak hi ci ai na. Tua ciangah i thungetna khempeuh Kha Siangtho Pasian in a Tapa Pasian kiangah, Tapa Pasian in i mawh ka sik a phel hi ci in a, tua tak ciang Pa Pasian in hong maisak. Amau sep tua teng ai ve. Gupna, plan of redemption, gupkhiatna nasep tawh kisai sem ai ve. Tua lakah hih lai-ah Topa Jesu in a kammal in a, i Lai Siangtho simna, thuneihna khempeuh kei hong pia hi ci ai. Maw le, hih na, a Lai Siangtho na en kawngkawng un la maw. In ken ka deihna mun pen hong gen ding e. In hih dekah a Lai Siangtho. Tua ciang in amaute kiang Jesu pai a, vantung le leitungah thuneihna khempeuh kei hong pia khin hi ai ve. Vantung leitung leinuai thuneihna khempeuh kei tungah hong pia ahi aw ai ve. Topa Jesu in maw. In tua ahih manin pai un la cin. Hih lai-ah Pa, Tapa, Kha Siangtho, khahual tawh kibang ci ni maw, ei gen teh a, khahual. Khahual zang thum kihek in i hong khau teh. Ahi hang a khahual khat kici, a sungah thum, zang thum kihek. Kipumkhat, ngimna kibang, a sep uh kibang, gupkhiatna nasep vive a sem uh ai ve. In tua leh leitungah tua banga hi napi in ah, leitungah dawimangpa om lai ahih mana, dawimangpa in Pasian i muhkhiat nadinga hong bawl in, amah mahmah zong leitung pasian hi, Prince of the World, mate, leitung pasian hi kici zen ahih cianga, tua Pasian ahih lohna lah nadinga Korin tu masa sunga, a lian 8 a neu 5 le 6 ah, Pasian khat bek om ahi aw. Topa khat bek om ahi aw. Tuate Topa sin bang ci ai? Kuamah Pa ci kei aw. Kuamah Topa ci kei aw. Vantunga om Pa khat bek om ei. Topa khat bek om ei. Kei bek hi ngei. Pa pen khat bek hi ei. Bang hanga tua ci tantan a le? Leitungah mihing veve Father a cih uh bang a le? Father ci se lo in Father ci se uh bang a le? Father khen a bang a le? Pa, brother, brother, sanggampa, a dia. Tua ciang Topa, ka sangkahpihte tonna ka kah lai, Pu Kim na thei zong a Tonzang ah tonna ci le, ne thaw tan ma ka sik tu bai ve. Sangkah kah in hong zih suak. a khuapihte in Topa ne thaw, ne Topa ne thaw. Topa mah ta mawk ahi. Topa Jesu in kuamah Topa ci kei un aw. Kei bek, kei bek, kei bek. Kuamah Pa ci kei un aw. Pa Pasian bek, Pa Pasian bek. Kia en le cin. Namdang mahmah hi ve. A hang in vantung ah hiah leitung ah hi zong Pasian a kici om ta leh zong Pasiante tampi, Topate tampi om ta hi. Eite a ding Pasian khat bek om a, amah Pa hi. Na khempeuh amah panin piang a, eite amah a dingin nungta hi. Tua ciangin Topa khat bek om a, amah Jesu Khrist ahi. Amah tungtawnin na khempeuh piang a, amah tungtawnin eite nungta hi ci bek ahi ve. Hiah Pasian a kici tam a inteh. Hei, kei zong Pasian, kei Pasian hiam a ci ngam bang na tam. Na mu ngei a, online pan. Tu hi thian de. Yes, really, I am God. I am God. Oh, nang ha, mi Pasian hi ci bek suai. Mi nang Pasian hi te cih ding hoih zaw a taktak a, ei le ei i kisap theih sang mi nong cih ding thupi mate. Pianthakna zong kei piangthak ing. Nan farong a om lai thahdote lawi kungkung khat pen. Pa Bung ei, kei ka piangthak ei, ci nong hi nang. Piangthak ta hia, a lawi kungkung pa piangthak ta hi ci nong te lungnuam a ciang a lawi khah ui. Na hu leu. Piangthak ing i cih manin kei piangthak maw? Piangthak ing i kici tawh a ken khat vei piang kei ka piangthak lam thei ngei lo. Tua ciang dong Sia Lian Pau kei le kei ka piangthak lam thei lo. No tengin Sia Lian Pau piangthak mahmah i nong ci uh le bel nuam mahmah ding e. Oh, ci maw kei a piangthak maw a la. Aw, kei piangthak kisa lo ci ding e. A langte om kei maw tawh. Florida a hi ci pi a, a mek pi a an lang hi. Thei mahmah e, i gente Pau min a ci khat pen, khuapihte kimuang pen, tai siam pen, thahat pen, Tedim a sang ka a lawmte khualam ciah mah tua ni ciah lang. Khuapihte in kei thu bel gen nge ciang a, kei sang a ha zaw lo, lo bawlung siam lo dam lo ci a ni lo maw. A lawmte sang lo hong lung Tedim a. Guai, no khua ciah ci o. I khuapihte in kei thu hong bang ci lo hiau hiau. Ci. Thei om lo maw te. A taktak a ei thu hong kigen pen uthuai. Topa Jesu in zong bang ci, piangthak cih pen kei le kei piangthak, kei le kei Kha Siangtho nei cih hawk pen Kha Siangtho neite kamah piang ken teh a ci kai kei bang a sa na maw. In hi takah a taktak a i en le cin Topa khat bek om. Mi tampi pen kei I am God ci dek suai. Online en le cin ci lai hi aw. In ci ngam uh sai beng aw. I am God ci nong. In a taktak a tua pen bang hiam cih leh a lauhuai mahmah khat ahi ve. Tun zan kua a gen i sapi ciaptehna pen a tau tungah kikhen ding ci-a a awk pan ang hi. Midangte up cih tekah up ci mate. Midang pawlam i mipih dangte in sapi ciaptehna pen a bang ci buk hi lai e, ke kutang khen ding, bang ci ding, lei thei lo, zawh thei lo ding, i ka ta ong hi le bang ci ding. Dawimangpa in tua dinga koih in a hiang a taktak hong pai teh sapi ciaptehna ahih lam thei lo ding a vekpi a ngah ding a deihna hi. Amau panna pen ka talah hong kikhet peuhmah leh ci lo ning maw, pang ning, ka tal na hum ve va bek ning a ci dana amau a sih pan laitak a, hei, kithutuak kul ei, Donald Trump in Sunday ni pen thungetna ni nei ni ci ei, hi mahmah ei. Nung bang Sabbath ni Pasian huhna tawh tua tui kete a ding, tui cina ding i don le en za val khong mah hi lo hiam, mi tawm cikin mate. In en i panna pen i talna humhum in, a hianga Donald Trump in Sunday ni pen thungetna ni ci ni, hi mahmah ei, en cihpihpih in a lua leuh a nambat 66 nga i hih lam zong ei le ei kitel lo. Tua mana hih lai-ah en le, i theih ding, i zung, i zung i khak ding thupi maw, zan nang ka gen dan a. Hih lakah en le hang, Topa Jesu in bang ci a, a kisel cipcip thu om ai ve. Kisel cip. Daniel kiang bang a, sin lai o, hun nai lo ai teh, sin cip lai o, ci zen ai ve. A hunte kihong ding, tua kisel cipcip, a ki-um cipcipte pen kua hi a, en le cin, a beisa khang hunte a, na khempeuh a piangsak Pasian sungah a kisel cip, hih thuthu nasepna mi kim tungah teltaka lak thei dingin kei hong kipia hi. Kisel cip. Bang a kisel cip maw? Hih thukam kisel cip pen Paul kampau ahi. A gen thei dingin, a no a hilh thei dingin kei hong sawl uh e, ci ahi. In tua lakah Pasian dang tampi om lo, Pasian khat bek om in a, kumpi khat bek om, Topa Jesu kumpi lo nga khat bek om lo cih Jeremiah sungah a genna en leuleu maw. Jeremiah sungah ahi hangin a man Pasian Topa hi a, amah a nungta Pasian, a tawntung kumpipa ahi hi. Amah a heh ciangin leitung kidim a, amah a thangpaihna minamte in a zong kei uh hi. Hih lai-ah en le hang, Pasian dang tampi om lo, Pa Pasian bek, Pa Pasian bek, leitung ni le kha le a bawl, aksite bawl Pasian khat bek hi, ahi ve. Tua pen sim lo, Pasian dang om lo hi. Tuate, Topa Jesu tu laitak koi ah om a, bang hi a, in Topa Jesu, hiah ei Lai Siangtho sungah hong gennate ah, hih Hebru sungah en a, a beisa hun in Pasian in kamsangte tungtawnin i pu i pate tungah lam tuamtuam thu a gen a, thu na gen a, ahi hangin ni nunung nite ah, khuavaknuai a bawlpa na khempeuh a luah dinga a seppa ama tapa zangin eite tungah thu hong gen zo hi. Tua tapa in Pasian hihna taktak a kilatkhiatna le a minthanna tatkhiatna hi a, ama kammal vangliatna tawh na khempeuh a len kip hi. Mawhnate siansak nading a bawl khit ciangin vantung thupina taklamah a tung hi. Zedai hi maw. In Topa Jesu pen mi tampi takin bang sem a cih tel lo maw. In tu laitakin bang sem a cih tel lo. Kamsangnu in dim taka hong gen khai en tel mahmah. A bang mai ve. I tel lo khat bek om lo, gupna i ngah ding ngah lo ding bel kitel lo. Midangte kibat lo dan. Midangte gupna ngah cih kitel. Kei kitel lo. Ei seven ei kei kitel lo. A kitel lo mu ya ne. Kei kitel lo ka cih mana no a kitel lo kong koi kong ma no dong. Na kitel ki ve no a no a. Seventh Day Adventist te lakah gupna ka ngah ding hi ci-a a kitel om lo. Ai hang midangte hong zahpih ding le i maw, sia aw. Sia ka i maw. Sia aw, nang ciam kha lo hi teh, Kha Siangtho nei lo hi teh. En le ve, ciam ne huan a mei. A inn a sisan hoih nung zia. En aw, meh huan a mei, meh. Tun ci saw ni aw. Hei, a lo ni dia, a lo dia. A mai in te ma hi lo, hi ko ko hong ko ko lim lim na saw te. Tok ni aw. Na min bua ci i sawh tam mahmah ta. Al, al lo na hei na. Hei lo. Koi ma kong ciang. Al lo ei. Na hei na. Hei lo. Bang hang ciam na hi ven siau cia. Koi ma ni Kha Siangtho in hong lawng taktak le. Kithei hi aw ci oi. A tua i la sian lian na bu. Nong hi nong hi lo. Ci, ci sawh kei tawh in, tawh kei in, cia i ciam mateng a le a lo i thei tuan lo ai na. I mihmuh a lo in cia i cia hang a, a le a lo ciam lo i te thei lo. Aman ciamnuihte thei. A luai ang kei deuh e. Thei. Tua bang lian hi ci ai ve man. Tua hang mah sia no. Seven Day te kha ka ngah hi. Gupna ka ngah hi. Gupna ka ngah ding hi. Gupna zong cial thum om ci ni maw. A justification by faith, sanctification, glorification om e. In tua teng thum pen a taktak a i gupna mah kici. Gupna cial khatna, ei teng hen gupna cial khatna ngah hua. Hong gen teh ning, i Israel mite Egypt gam ah sila om. Moses thum thum tau tau ai ciang a Moses sawl in Pasian in honkhiasak. Honkhiasak in a Moses in honkhia Israel mite Egypt gam pan a a paikhiat uh pen hotkhiatna ahi ve, gupkhiatna ahi ve, gupna ahi ve. Pasian mite gumkhia ahi ve. Koi pan? Sila pan gumkhia ahi ve. A gup lian nitak un Kanaan gam a tung na. Kanaan gam a tung na. Tung lo. Ahi hang honkhia, honkhia lo. Honkhia khin. Hotkhiatna ngahsa, gupna ngahsa uh ahi ve. Gupna ngah uh ahi ve. Egypt gam pan paikhia in gupna ngah uh ahi ve. Ahi hang hong kalsuan lai uh, ahi hang hong pai lai uh, kul ahi na, hong pai in koi lai hong tung, San Tuipi, San Tuipi zan a, Egypt gam a kai a paikhiat uh sun maw zan, zan kim laitak. A sia lo maw? Egypt gam pan a paikhiat uh sun maw zan, zan kim laitak. Hong paikhia un, San Tuipi hong khak un, San Tuipi hong khak in, a nawl ah mual tuak, a sang kiom in, a nung ah Egypt galkap ten del. Tua laitak a i San Tuipi kihong. Tua kihon pen sun maw zan, zan kim laitak. Zan laitak a honkhiatsak en. San Tuipi hong tan uh, nuam lua, zingsang takte, belsin, sata, Miriam makai, i lasa. Tua takte, a zingsang takte, misi pen, dim zingsa, Egypt galkap khempeuh si a ciang a, tui tungah la, phing pheng. Tua tak pan, amau Egypt gam pan a hotkhiatna ahi ve, gupkhiatna, tatkhiatna, gupna ngah uh ahi ve, gupna ngahte hong kalsuan in, Sinai mual hong tun te bang hi. Mosi va kahto in, ni 40 va om in, thukham 10 suang pek va la. Tua thukham 10 suang pek a bang, kei lo ngal Pasian na nei kei in, kei ni bawl in, me kei in, ka min zangkhai ngaihsun kei in, Sabbath ni siangthosak in, na nu na pa zahtak in, that kei in, gu kei in, nu le pa mawhna bawl kei in, a man lo teci pang ken, hazat ken, sawm. Tua teng pen kua a ding a pia? Gupkhiatna ngahte a ding a a piak ahi ve. Egypt a ding a pia na, pia lo. Babylon ta ding, Medo Persia ta ding, Syria ta ding a pia na, pia lo. Tua thukham 10 pen kua ding? Gupkhiatna ngahte a ding. Koi lai paite a ding? Kanaan gam zuante a ding. Kanaan gam zuante a ding. Leitung Kanaan gam zuante a ding. Thukham 10 a kul hi. Egypt a ding thukham 10 a kul na. Kul lo. Ngaihsun o, ngaihsun thei leng a nam hi. Thukham 10 pen gupna ngah lo ta dingin kul lo. Gupna ngah ta ding a kul. Kanaan gam zuan ta ding a kul ahi. Hotkhiatna, gupkhiatna ngah maw ngah lo? Egypt gam pana a paikhiat ding gupkhiatna ngahte uh ahi ve. Ahi hangin lampi a hong pai ciangah sanctification ahi ve. Kikhitkhit, kikhaihkhaih, kisiangsaksak, Kanaan gam a tun ma, kihah siangsiang, na puan uh sawk unla, na pum uh kisil unla, kisiansuah uh, zing ciangin Topa hong pai ding hi. Topa tawh kimu ding hi hang. Lam dungah kisian suahsuah, kisian suahsuah. Kanaan gam tun ma sanctification ai. Kanaan gam tun te bang glorification. Egypt gam pan a hotkhiatna a ngah teng khempeuh Kanaan gam a tung na. Sorry, tung lo. Kua le kua bek tung? Joshua le Caleb. Joshua le Caleb in justification experience in, sanctification experience in, glorification nei suak uh hi. Nang le kei zong tua dinmun i kalsuanna kha lam tua hi. Tua ciangin hih gupkhiatna ngahna tawh kisai, gupkhiatna ngah ta in, kei piangthak ing cih bang mawk tawh a piang ding hiam en le hang maw. A banah en le, Paul in Efesa khua va pai in thu a hilh teh, milim biate lakah Sawltak sungah pen ah bang na gen hiam cih leh, hiah tam zawzen in ah, na sim un la, na sim kawmkawm in. Athen a tun teh aman milim biakna tampi tak mu, milim tampi tak mu. Athen mite milim te vive, midawi biate vive. Tua le tua pen, aman bang ci, tua lakah a heh milim khat pen a kithei lo Pasian a ding cih khat mate kigelh ai ve. Aman tua pan pan ai ve. Amau neihsa, amau neihsa, amau theih pan pan ai ve. Ka neu lai-a Siamang Khup a hong khawn vat kai ve. 62 kum a thu hong gen in siam mahmah sa, siam sa mahmah. Tua lai-a a lawng penpen ka neu thumang maw a second hand hi ngel ding ai ve. A gol mahmah khat in a khut pen a sawk khit teh hih ci thei ve aw. A khut beng thei, a ip sawk kawm. Ko tung nai lo, mi khempeuh tung nai lo, ei ciang amah pen, amah thu a la sa, a la nong theihpih khol keng a hiang, a tua ka mit kha ka muh ciang a, ei, a lawng penpen tua kei hiang ko sang hi ci keng, beng kawm thei mawk a, lim lam tui cing thente ci na. A dang la, a la dang no thei lo kai ve, tua teng pen ka mit kha le ka bil kha. Lim lam tui cing thente ci. A khut, a khel beng kheukeu in, a bawng kisawk sa ve. Siam sa mahmah hi ve. Pasian in zang taktak hi aw. Siam mu pau ve. Bangbang a na gen siau a, bangbang na gen phau zong a, ei Zomi lian a Seven Day a phukham lian Mualkho Pau ve. Seven Day hi za ai tamna Mualkho Pau hang ai ve. Seven Day a Zomi a taktak a i hamphat dan pen ka Ziante ei sang tam zo. Ka te ei Zomi na zom lian. Ka Chinte nong pha dek lo Seven Day a. I hamphat dan, i gensiatna hi lo. Ei Zomi lakah zong, Khalkhate bang nak tawm, Falamte tawm, Tawngpaite gen kul lo. Sia Samuel te pawl, Matupi phuaih te ka pan a hang lam sia khempeuh pen. Sorry, nang le kei missionary a i pai mateng om ngak ding uh. Hih ah Zotung tam mahmah, Zotung Zophei-te khong bangte, Seven Day zu za kha lo. I hamphat dan, en thuman i muh manin gupna ngah ding hi tuan ham maw, a hiam, hih thuman i muh khak limlim, Tedim mi in, Zomi in hih zahta i muh khakna pen Mualkho Pau hi. Amah phukhapna tu dong, amah thugenna munte ah kigen ngai lo, khua khat cian lai, kuaman zui zo lo, a khuang kong gen dia, theisak nuam mahmah ding, gen lo ding. Siangmei. A zang i lo om ding e, Siangmei cih bang khua maw. Siangmei a thu va gen in a vekpi a ngah dektak lian in. Tua a ngah, a khuazang a ngah lian ding pen, a khua sunga a pil zaw deuhte khat in a, a makai khat in. Amah pen, Zo kam a pau, tua Siangmeite Zo pau a pau ahih ciangin, aman cing se ve. In tua pen, a tei pian khat, a nei pian khat in, A vekpi uh hangah a ding kim lai pen ngaihsun lai vai ci maw, ci a ve. Ngaihsun lai vai a cih ciangah a vekpi a vai mang uh hi ve. Kileh mang uh, khat bek hong pai kik lo ci. Amah zong tawm veve. Siapa zong a lunghang in, no Zote pen, a siamite zong a heh lo hampha lai e. No Zote pen bawng hon hawl bang ngeingai in, no bawngpi khat a taidaina na lom a na tuah dan a, no Zote na vekpi uh a man man lo ci lo in, khat in a cin amah tuak cin ha me kai. Tua pen amah nung gen maw. In mualkawi bel khat bilbel in, mualkawite tu long seven tawm mah mualkawi long, mualkawi khat dan pen, no mualkawite pen na lungsim a hoih na sakna kua le khentat lian. Tua lai-a Kawl a ci i sawh ding, tu zingsang a ci sawh ding pen Kawl pana kilei hi in, Kawl pana kipua to in, ni li bang i tun cianga a kitung pen. Koi lawm, hehpihna tawh na inn vengte khat ciang, tu zingsang ka ci sawh ding hong leitawi di ve, hong pia di ve, kici ta leh no mualkawite pen ci na duh leh Kawl a pua a kicite hi. Zingsang sawh ding kileitawi pen na duh leh Kawl a pua a kicite hi. In tua taka a hoih lian lo hang, thuman thutak a bel na nu zong khentat ngam, na pa uh zong nusia ngam, na u na nau zong nusia ngam in, om belbal nai ciang ua tua taka hoih mahmah hi veng ci. A cih taka go a suak a si teng pen inn pana paikhia, ka pu khen mah, ka pu khen mah, ka pu in paikhia, inn tuan a tatum nau kong lo. No khawngte bangbang genpih kei, kei zong ka nu pa i ciang genpih no khawngte bangbang genpih kei, kei zat san le puk to pa tawh a kithuah hi ngei. No khawngte thugen ngai ding gen, gen kei uh, kamtam kei uh. I lal amah seven ing sawh zo pah mah ka nu pa maw, ka pu. Ka pu hen kia inn tuan a ci a. Tua zah taka a kipek khete kai ua. Tua cianga hong phatna khat a no mualkawite belbal bel ci na duh leh Kawl a pua a kicite hi. Thuman ahih nak leh kuamah ngai lo a a suakte hi. Thum bek suak lau kaih ciang maw. Mualkawi khuazang ni 30 thum gen a, thum bek ka suak ciang a, hau lo zong kel uh hau lo maw. In tua teng hong phat e, bangci dia, e hi mah se dong hui gente, hong sang hong min kiti phung le zong kim mahmah hi maw. Ama thu la hi lo a, thuman thutak hi ven tua. Aman Pasian tungah hong nuam hi in a, a lungdam huai ci ni maw. In hih pa pen thugen a siam dan mai bel, bangci dia, thupi a sak mahmah hi. Thu a gente, dena Paul uh mah banga i khua tawh pha a gen sese, i tel mahmah ding a gen sese. Ko mualkawi a ka pu, ka pu khen tunga pa ka pu lo tawh kei khan huai in naupang lai khua lo a cia puan la si in ngai. Sia bang bang la kisasa ko bang hi ciang bang in hong pan pen ma ta ngai ni ci ka ni ua kiho bang in hong ding hian a hong pan hian i ngai dia. A la kisa tawh na ding ne. Amah hong ding ta. Khatvei. Khatvei cite a ban zang a pai ni. A khel dan, thugen a siam dan a ci. Paul in hiah Athen kiangah a pat bang hian a. Khatvei ci na. Ka pen a patna pen mualkawi thu hong gen ding hi zen ai ve. Mualkawi khuasung hong lut cilcil dan. Japan gal khit cianga gal kitai khua khempeuh kinusia, vanleng in khua bom a deng, tua inn kisia lo teng, tua teng a na cian laitaka zan khuamial a hong pai Tonzang pana lai dai ding, tui kiangah lai pia ding khat om sese ni tum dektak ci hi ve. Zan lo pate. Tu no zong la no na sep uh a dak ni sa. Hong a te in. Tua pen ni tung tak hi na. Mual a ro kiu kiau Pumzamang in tangko. Hei lai tai ding khat om ei, Khuazang aw tangko te hong pai. Mai tun lai tai ding thupi khat om ei, hong pai uh cin lai tai ding kuamah ut lo. Khuamial in ni tung deuh tak ai ciang a khuamial zan pia tai ding tui khiang ciang pen zan thapai a pai dih lian a ciang kuamah ut lo. Tua le a ut lo teng in a peng a tek kidong uh cin peng a hong dong a inn khat in peng a peng a peng a dong Tonzang khong in peng a hong don le 300 khong a ci a tu lai 300 peng a tu sa khong ka pe yo sa ka thum te ka tam ma ding maw. In 300 hong dong uh in a tua le tua le hih teng tawh a pai nuam tua cihte kei tangval lai la bangmah lau khol lo khawm tawh sum la deih. Tua pen hi maw ci kei pai ni ei ka cih leh a sum hong pia ka ip sunga vuang phiphet in lingkhei tawh a dawn kilh ci zen. La nong a te se se a thugente sang nong i mit khang in nu a pa aw ci a i lungsim a mate. Tua pen a lingkhei tawh a dawn kilh in tua pai suk in tui tung khua tawh ka tun te khuamial mahmah ta. Tua takte ei theih keng misial a i kileh na ding hi maw ka ciang a i mit khang mu dandan le ei va huih ken hong tung suk dang cih le a va huih ken lo na theih lo ha kei hong theih ken ka ciang a lai sak tua suk hong tai suk zong zen dia maw. I lungsim hong lang dan a cih na maw. Tate va huih ken hong tung suk gun na zang lei tua lang kita pai tu kong pai tu le sai sihna teng a sai sihna no thei dih kei lai ciang sai sihna teng a ko sai sihna ka cih cih. A hun te a han om le pai te maw khuang hi ding a bang a ci mei nei lo mei sa khat bek tuan na ne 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 na te ma ong ong ne ma ding a bang a ci ka a nai mahmah te ka ding le sai si na hi in a vun na ong dia duai in tua vom nem nam a ngul bang hang in ken tua kitak te ci e hong pai na. Na khua hausate inn uh ka lut leh sakol tal khat a sungah si ve aw, na thei uh hia? A gal khit a hong pai ciangin tua hausate bang om le dong nawn ing. Na inn sungah sakol a si hiam ci nuam veng aw ci kong e. Ka ci nuam na i theih mahmah thu teng tawh hong pan in ngaihsun leng a siam dan maw. Amah hong khawn vat kai. Hih lai-ah Paul in zong bang ci ai, hiah Athen mite kiangah va en in, va en in, hiah Athen mi le bia lawi ve kuan in gen nuam lo a thugenna tua lakah ai te le a kithei lo Pasian a ding cih khat mu sese mate. Tua a kithei lo Pasian a ding pan a pan lian hi. Ute naute Athen mite no maw thu mahmah khat hi ute mate. Pasian um mahmah khat hi te ci na sung na biakna uh kai te maw ci tua tawh pan maw kai. In tua te na biakna uh kai ciang pen maw la ya pa a kithei lo Pasian a ding na cih khat uh thu hong gen ding hi ngei kai. A kithei lo Pasian a ding a cih thu na theih loh thu ken hong gen ding hi a ci a tua pan maw kai. En hih lai-ah Pasian in na khempeuh bawl in, na khempeuh piangsak in, Pasian bek in na khempeuh piangsak in, mite in theih loh ahih manin a theih loh bia lo in a theih uh hi. Nisa khualum hong pia, nitang hong pia, luainamta in mi bia mi ne. Paul in bang ci, amaute in a piangsakpa bia lo in a piangsaknate a bia uh hi ci ahi. Hih lai-ah Topa Jesu in hong en a, hiah Topa Jesu a lak kuai ve. Hih Topa Jesu in piangsakpa hi cih maw hih. Paul in a gen ahi ve, Galati sungah maw, Galati sungah en le hang. A hang in na khempeuh amah piansak hi a, vantung le leitungah a om nate, muh theih le muh theih loh nate, kumpi tokhomte ahi zongin, van le na ahi zongin, ukte ahi zongin, thuneihnate ahi zongin, na khempeuh amah in amah ading a piansak hi Topa Jesu. Na khempeuh a om ma-in amah a om a, ama sungah na khempeuh a kidong khawm hi. Amah in tua kumpi, pawlpi lutang ahi hi. Na khempeuh ah amah tung Amah tungnung pen a hih theih nadingin amah a kipatcil le, a kipatcilna le misite pan a suak masa pen ahi. Pasian Topa Jesu in na khempeuh bawl. Pasian in na khempeuh bawl. Hih lai-ah Pasian khat bek om, Topa khat bek om. Ina khat gen lai. Okay. Mai kha sungah pen ni maw, mai kha a tungah tegel lo. Tungah zong i sa in, Pasian in a pa mi khempeuh pen Topa Jesu tawh kisai maw. Dena Pa Pasian tawh kisai maw. Tun Topa Jesu tawh kisai, a tungah tegel pen, a tungah bang i sin kisai. Johan 3:16 pen, Pasian in leitungah i dot manin a pa khat bek a piak dong leitung mite ahi hi ci maw, Topa Jesu. Tate, Micah sung sim ni maw. Micah sungah hih thu pen Topa Jesu tua hong suak pan hi lo hi ai. In, hih lai-ah en le hang. Ahi hangin nang Bethlehem Ephrathah aw, Judah bawngte sung, Judah bawngte sung panin a neu na hi hangin nang sungah Israel upa khat kei a dingin a piangkhia ding hi. Amah bang ci ei, tanglai hunte pan tangtawng pek pan a omsa hi, Topa Jesu. Hong suak, Bethlehem khua hong suak ahi hang, amah tangtawng pek a omsa hi ahi. Seven Day omna mah, Jesu hong suak tawm hi lo in tangtawng pek a omsa hi. Tua pen hong suah takteh i Mate a lian 1 a neu 52 ah, 1 a neu 21 ah, a min Jesu phuak ding hi ci a, ina Jesu ama min, tapa khat na nei ding hi, tua tapa min mite mah pan hon pia ding hi, ama min Jesu na phuak ding hi, Emmanuel ci khong, Jesu ci khong, khiatna nei ve. Mi pawlkhatte in tuate biakna kahna a nei leuleu na ci na uh a. Jesu Pasian min, ahih kei leh a min mah hi lo, hak kei leh Jesu i cih lo kha lo a, gentehna in ei min bang hi leh, kei min Ginlian Pau na ci uh leh, i lo kha pan bek a, Pasa pa cihte in lo kha lo hi, cih dan a za min hi ci uh maw. Tuate tawh buai in, pawlkhat din beh, Jawawit, Jawawit te khong maw. In, tua bang a din, a hang Seven Day i san dan ah, Jesu in min tampi nei, Israel cih zong Jesu min hi, a Zopa cih zong Jesu min hi, biatakte, thuman thutak zong Jesu hi, lampi zong Jesu hi, khuavak zong Jesu hi, i Emmanuel zong Jesu hi, Jesu zong Jesu hi, ai mah mate, a min kibang amah, hih leitunga honpa ahihna kilahna hi cia en sang ci ni aw. En tate, a bana Mate lian 2 a neu 5 le 6 ah, amaute in Judah gam Bethlehem ah suak ding hi, a hangin kamsangpa in hih bangin a gelh hi. Judah gam a om Bethlehem khua, ka mi Israel mite a cing dingin nang sung pan upa khat hong piang ding ahih manin, nang sung panin upa khat piang ding ahih manin aw, Judah gam ukte sungah nang a neu pen na hi kei hi, ci-in a dawng hi. In, Jesu min lo ngal min dang om lo, i gupna ngah theih nading, hiah sawltakte in gen maw. Jesu bek gupna ngah nading lampi hi. Mi tampi takin telsiam lo, mi tampi takin Seven Day gamtatna tawh gupna ngah sawmte, thukham tawh gupna ngah sawmte maw ci maw. Hi lo. Hi kei. I gen siam lo man a telkhia lo ahi zongin, ahih kei leh i genna bang amau a deihna lam a na kai lel uh ahi zongin, kuamah gupna ngah ding, gamtatna tawh gupna ngah ding khat bek om kei. Zong om ngei kei, zong om ngei kei teh ai. Lamka i Church of Christ te tawh kisel mahmah mah ai ve. In, no, Seven Day te pen, a thu thei lo hi, ci dan a khat ve hong pai in a, tawng na, hong hong silpih ahi, hong genpih. Church of Christ. A Lai Siangtho mun zong mun khat man. Church of Christ cih lian Lai Siangtho sungah om ahih manin Church of Christ a man pen hi hong ci ahi. En a tawpnate kitun tuni-in ah gupna ngahna pen i singlamteh bek hi-in ah, Adam pan kipan Jesu ciang, Jesu a up manin ah gupna ngah hi. Leitung bei dong Jesu a up manin ah gupna ngah hi. I gupna ngahna pen Jesu ah kituah in, Jesu hang bek a gupna ngah hi ci-a ken gen e. Tua ciang amah bangmah ban lo. Min dang khat beek om lo. Gupna ngah theih nading min dang khat beek om lo. In, hih takah nuntak tawntungna i neih nadingin bang kisam? Johan masa sungah gen maw? Tua hi, tua hi a, hih in teci panna ahi, Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia, tua nuntakna Topa sungah om hi. Tapa a nei mi in nuntakna a nei hi. Tapa a nei lo mi in nuntakna a nei kei hi. Dotna, Tapa koi ci? Tapa koi ci? Tapa nei le nuntak tawntungna i neih kei le nuntakna hi lo. Tapa koi ci hi? Johan a lian 14, a neu 15. Kei nong it uh le maw, ka sawl bangbang. A neu 12 ah, kei sawl bangbang te maw, kei hong it hi ci maw. Hih takah Tapa a neite in nuntakna nei, Tapa a neite in nuntakna nei. I ut bangah omna tawh nuntakna kinei hi lo. Topa Jesu bek hotkhiatna hong pia thei hi. Hiah Efesa sungah i Pasian in laitan tansa maw, hiah dan khensatsa, i Pasian in hong laitanna khat om ahi. A si dingah hong laitan lo in, nuntak tawntungna ngah dingah hong laitan hi. Nang deih le ei deih le lo tawh nuntakna a kingah lo kha bek hi, hi le kha maw. In en le hang. Tua ciangin amah in Jesu sungah a ngimsa a deihna thuthuk, a lunggimna hoih tawh kizui-in eite hong theisak hi. A hun a cin ciangin, hiah a kum a hun a cin ciangin, Tapa piang ding hi a cih pen. A ngakngak uh hangin a ngau lamet loh lai tek a hong piang pen a hun a cin ciangin, tua in zong Jesu hong kum ding pen a hun a cin tek a hong kum ding ahi, a hun cin lo lo. A hun a tun ciangin a tangtung in vantung le leitung a na khempeuh lutang khat Jesu mahmah nuai-a a kigawm ding ama tup ahi, ama deihna banga ngimna tawh kituak in na khempeuh a sem khia pa in a deihna tawh kizui-in a laitansa bangin maw, laitansa bangin ama sungah kote hong teelsa ahi hi. Khrih sungah lametna a nei masa kote ama minthanna pahtawina ka suah theih nading uh ahi hi. Note hong hotkhiatna lungdamna thu, tua thutak thu na zak khit uh ciangin note zong Khrih sungah hong kihuai khawm hi. No khit ciangin ciaptehna khat hong kikamciamsa Kha Siangtho a kiciamtehsa na hi uh hi. Tua pen ama minthanna pahtawi nading, Pasian neihsate tatkhiatna dongin i luah ding hong kamciam ahi hi. Khapkholhna ahi hi. Hih thu hangin Topa Jesu na upna uh le mi siangthote khempeuh na itna uh ka thei hi, ka zahtak hi, ci maw. Efesa lian 6 khit a pen hehpihna hangin gupna na ngahna hi ung, note gamtatna hang hi lo, hong kipia khong hi a cih pen maw. Tua ciang hih gen in, hih a nunung pen ci ni. Hih takah hong kihawi a, hong kigawt loin hong kihawi lai hi cih kammal khat na en uh leh. Ahi hangin mi khempeuh mawh khin a, Pasian minthanna a ngah zo kei uh hi. Khrist Jesu hanga hong pai tatkhiatna tungtawnin ama hehpihna hangin a khawnkhonga diktansak ahi uh hi. Ama sisan upna tungtawnin thoihdamna a biakpiakna in Pasian in amah hong pia hi. Ama thutanna a lahkhiat nadingin hih bang ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in Ngai o. Thuakzawhna hangin nidang lai-a mawhnate gawt loin hawi lai-a, hawi lai den den zang keu a. Tu-in ama thutang ahi ding le Jesu sungah upna a ngah midik a tangsakpa ahih lai nadingin a thutangna hih bangin a lak hi. Hih lai-ah hawi lai, bang hang hiam cih leh amah in a thuakzawhna hangin nidang lai-a mawhnate gawt loin hawi lai hi. Biakbuk ah en sin ua le. Biakbuk pai ni maw. Biakbuk ah zing biakpiakna, nitak biakpiaknate, zingsanga vakhu, a zawngte in vakhu hong kengin vakhu go in a si, burning of incense ah a tat hi ven maw, a kiu ah tat hi ven maw. Kate a hau zir ten keel ai zong tua ai zong hong pai na, i tu a si tat hi ven maw. Tua a si a tat pen zingsanga tat, nitak a tat, zingsanga tat, nitak a tat, nisial a tat. Tua pen bang hun teh siangsuah hi. Kum khat ah khat vei, Abib kha 15 ni. Tua pen Atonement Day kici. Tua ni teh mi khempeuh ai dinga keel khat, keel nih hong khan ci in a, khat pen Topa keel, khat pen dawi keel, khat pen Topa keel pen mi khempeuh in a nungah a khut nga in a mawhna put a. Siampipa pil ding dan. Tu no teng khat tek na thunget uh. Ding ko na thunget khat tek gen in la. Paipi na thunget na gen in la. Thunget na teng uh. Ken tuan le thunget in. Teng ko, teng ki in. Kha kian na. Mang ngai in. No sim te ko, i sim sa sa in a kong bang ci tau tau. I sim thei lo ma. In, siampipa pil dan te. Keel tungah a mawhna a do, a khut ngai. Siampipa ka mawhna ta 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 ta. Ye, keel tungah suan. Ban, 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 ban. Siampipa pai. Siampipa in pai ding khat mawh sut. A masa tua teng a sutna tua keel si pen hi a, kum khat zingsang nitak a i tat si pen ham gum gam teu liak luak sah nei nai teu phen phang nei kiat khia a sunga a kong sunga nil heamte kiat khia a kiu lia teng kiat a laizanga koih in keu liak luak, tua pen paknamtui tawh hel suk in, khuaini tawh a kang thei ding a, tua pen hal in, a khu paikhia in, a khu namtui pen Pasian in za hi zen ei. Tua teng khit ciang a, ama keel dena a thak si pen a thak a tat in, tua pen kum khat a khat vei bek khol ngeungau. Tua banga kum Adam pan kipan Topa Jesu dong a hih uh pen a taktak a, a zung pan mai lo lai ei ve. En leu cin hi takah bang hang hiam cih leh amah in thuakzawhna hangin nidang lai-a mawhnate gawt loin hawi lai-a ci maw, hawi hithiat ai ve. In Topa Jesu hong sih taktak teh tua pen a complete hi pan ai ve. Ka ning tawh kithoihna khempeuh aman Topa in pua e. Gentehna-in tua bangah mawhna khempeuh hal hi ven maw. Tua khit takteh tua pen paipih thei in biakbuk sunga a siam a kheh teh Topa in a maisak khempeuh ama tungtui, siampi tungtui, siampipa a tunga mawh maite mawhna khempeuh hiah siampipa tunga tu amah nuam ding maw, amah mawhna hi lo, khempeuh mawhna pua nei nai ahih ciangah bangci dawi keel tungah amah na khotna Topa, kei tungah, ama tungah na maisak mawhna kei tungah nong koih pen hih keel tungah hong koihsak o. Hih keel tungah hong koihsak o. Maisak leng maw, teikhia, teikhia, teikhia. Inn a gel tungah hih a mawhna khempeuh, ama mawhna ahi lo, mawhna a maite i mawhna khempeuh, hih ama tung pan gel tungah teikhia in a gel pen bang ci uh? Gamlak a tangval hat mahmah khat in pai in gamlak a, hih tak pan a gel ama thuak ciah thei peuhmah nawn pen pen gamsa pen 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 cin bawm a kia hi tel a si pen si mawk le i nong tung nawn hi hek ken ciah a cihna a khau sut in hek sa in ama hong ciah i nong tung ciang a kiphung si in te siang maw. Tua pen Topa Jesu ding ahi. Topa Jesu in tu laitak a i mawh a sut teng, mawhna a mai teng khempeuh mawhna pen ama tungah kisuan ahi ve. Topa Jesu tungah a tawntung a om ding hi lo. Hong paikhia ding hi na, i biakbuk sung pan hong paikhiat teh ama tungah khempeuh dawimangpa kiangah hawh lo, nang bawl hi, hi nang ah, hi teng nang ah hi. Amau na suan kawikawi teng amau ding dong maw ka te ho nang ah hi. Na bawl mah hi teng nang man tangki ko dong Lucifer kiangah pia dingin kum 1000 sung that nai lo a, kei that lo a, gamlak a a tawp nawn lo a, kum 1000 sung dawimangpa ama mawhna teng midikte khempeuh mawhna mawhsak ding a, ahi midikte a dik khempeuh ama tungah suan kik ding uh in, tua teng tawh kum 1000 om ding, tua teng khempeuh ding ahi. I mawhna khempeuh khawi lai hi, gawt pah loin khawi lai a cih maw? Tua teng ci ni, i hun hong cin nawn lo te tua ciang ci ni, na la ban, ngai lamah a hun i neih dan a zop dingin ci ni. I genna khempeuh Topa in mimal khempeuh tan ding thupha hong hisak ta hen.